Уӕ изӕр хорз ӕмӕ уыл рӕсугъд изӕртӕ цӕуӕд. Ацы бон дӕр та кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕнӕм. Адӕмы уырнынадмӕ гӕсгӕ цыппӕрдӕсӕм июны фӕстӕ сӕрды цӕгӕй дӕр йӕ тыхы бацӕуы. Ӕмӕ, зӕгъгӕ, бонӕй къӕвда кӕнӕ асӕст куы вӕййы, уӕд уый амоны, фидӕны хорз бӕркад кӕй уыдзӕн, уый. Эфиры программӕ Изӕррад ӕмӕ аизӕр цӕуыл ӕрныхас кӕнӕм, уый нын ис. Ӕнӕниздзинад царды у тынг ахсджиаг. Ирон ныхасы хуымӕтӕгӕй нӕ фӕзындысты арфӕтӕ. Ӕнӕмаст, ӕнӕнизӕй цӕр, зӕгъгӕ. Зын уавӕры чи бахауы ӕмӕ ӕххуысмӕ чи фенхъӕлмӕ кӕсы, уыдонӕй бирӕ ӕхсызгон ныхӕстӕ фехъусиккой нӕ абоны уазджытӕ. Адӕймагыл батыхсын ӕмӕ зын сахат йӕ разы ӕрбалӕууын у сӕ сӕйраг хӕс. Уыдон та сты нӕ абоны уазджытӕ Ӕлборты Алисӕ ӕмӕ дӕхӕдӕг бацамон дӕхи. Уӕ бон безӕр хорз. Дезӕр хорз. Фылдӕр хатт бонӕй фӕамонын равдысты ӕмӕ уый тыххӕй бон хорз, зӕгъгӕ, загътон. Алисӕ, зӕгъ-ма мын, ды дӕ донор. О. Абон у бӕрӕгбон донор бӕрӕгбон, нӕ? Ӕмӕ, зӕгъ-ма мын, цы хъӕуы скӕнын, цӕмӕй донор суай? Ӕнӕуи донор цӕмӕй суай, ӕнӕуи адӕймагӕн, алы адӕймагӕн дӕр у йӕ бон, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд куы нӕ уа, уӕд. Фӕлӕ йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уымӕн, кӕй зӕгъын хъӕуы, йӕ бон туг дӕттын нӕу. Фыццаджыдӕр, станцӕмӕ адӕймаг куы рбацӕуы, уӕд уым сбӕрӕг кӕны йӕ гемоглобин, уырыссагау ӕй зӕгъӕм, гемоглобин. Мӕн уый хорз куы уа, уӕд ӕй дарддӕр ауадзынц, мӕн дарддӕр йӕ туджы ӕлхъывдад сбарынц. Мӕ уый дӕр дзӕбӕх куы уа, уӕд ӕй дарддӕр арвитынц туг дӕттынмӕ. Уым туг ратты мӕ стӕй бынмӕ рхизы мӕ та йӕ ногӕй бафӕрсынц, зӕгъгӕ, дӕхи куыд ӕнкъарыс. Абады иу гыццыл йӕхимӕ ӕрцӕуы мӕ уӕд дарддӕр стӕй ацӕуы. Стӕй ма ерын зӕгъӕм, ахӕм бар ис алы адӕймагӕн дӕр. Туг куы радтай, уӕд закъонмӕ гӕсгӕ дын ратдзысты справкӕ мӕ куыстӕй дӕ ссӕрибар кӕндзысты дыууӕ боны. Дыууӕ бонмӕ, нӕ? Азӕмӕт, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ды нырма туг никуы лӕвӕрдтай, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн мӕ иу гыццыл тӕрсыс, нӕ? Цӕуыннӕ радтай? Ды, ӕвӕццӕгӕн мӕ арӕх фехъуыстай, туг дӕттыны хабар хорз кӕй у. О, хъусгӕйӕ арӕх кодтон, фӕлӕ фыццаджыдӕр, тӕрсгӕ дӕр куы нӕ кодтон, фӕлӕ нырма ме нӕниздзинад бынтон хорз нӕу. Нӕуи мӕхи тынг фӕнды иу хатт кӕрӕдзимӕ мӕхӕдӕг куы базонин, стӕй адӕймагӕн йӕхицӕн дӕр вӕййы уый ӕхсызгон, кӕмӕндӕр баххуыс кӕндзынӕ, дӕ туг кӕмӕндӕр фӕпайда уыдзӕн, ӕмӕ афтидой тыххӕй дӕр иу хатт раттӕн ис. Фӕлӕ нырма мын дохтыртӕм дохтырты загъдау нырма мын нӕй дӕттӕн туг, фӕлӕ гыццыл ме нӕниздзинад фӕхуыздӕр уыдзӕн ӕмӕ Хуыцау фӕнды райдайдзӕн ӕз дӕр туг дӕттын. Ӕмӕ зӕгъӕм, фыццаг хатт кӕд ахъуыды кодтай, ӕрбӕргӕ туг куы раттид, зӕгъгӕ? Цал азы дыл цыди? Бынтон гыццыл нӕ уыдтӕн, 10 азӕй гыццыл фылдӕр. Нӕ сыхӕгтӕм фыдбылыз ӕрцыди ӕмӕ рӕвдзгомау туг агурын райдыдтой. Афтӕ мидӕг сыхӕгты мидӕг дӕр мӕнӕ сыхӕгты мидӕг дӕр фӕрсынтӕ райдыдтой, группӕ кӕй хонынц, цыппар группӕйы мӕ агурынтӕ. Мӕ группӕ бӕззыди, фӕлӕ гыццыл кӕй уыдтӕн нырма, стӕй ме нӕниздзинад дӕр бынтон хорз кӕй нӕ уыди, уый тыххӕй мӕ бон не сси, мӕ мын гыццыл хъыг дӕр куы нӕ уыди. Мӕ уый фӕстӕ куыддӕр афтӕ мӕ сӕры баззади, мӕнӕ куы сдынджыр уон, мӕнӕ куы фӕхуыз, ну, мӕ бон хуыздӕр, мӕхи хуыздӕр куы хатон, уӕд ӕнӕмӕнг дӕттын райдайдзынӕн туг дӕр. Хъыгагӕн нӕм абон тугдӕттӕн станцӕйы дохтыр не рбахӕццӕ и, фӕлӕ Алисӕ, ӕвӕццӕгӕн зондзынӕ, нӕ тугдӕттӕн кӕмӕн нӕй? Тугдӕттӕн, куыд загътон, афтӕмӕй адӕймаг адӕймагӕн йе нӕниздзинад хъыгдӕрд куы уа, уӕд тугдӕттӕн нӕй. Стӕй, зӕгъӕм, 18 азӕй къаддӕр дыл куы цӕуа, уӕддӕр тугдӕттӕн нӕй. 60 килограммӕй къаддӕр куы уай, уӕддӕр тугдӕттӕн нӕй. Стӕй, куыд загътон, афтӕмӕй дӕ гемоглобин къаннӕг куы уа, уӕддӕр нӕ ратдзынӕ туг, нӕ дӕ бауадздзысты. Ӕмӕ ды куы цыдтӕ, зӕгъӕм, фыццаг хатт туг дӕттынмӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, исты гӕххӕтт ӕрбахастай ӕмӕ рагацау дохтыртӕм бацыдтӕ, мӕнӕ справкӕтӕ кӕй хонынц, уыдон скодтай? Фыццаг хатт афтӕ нӕ уыдис. Фыццаг хатт афтӕ рауад, ӕмӕ нӕм уӕлдӕр ахуырадмӕ куы бацыдтӕн, уӕд-иу нӕм ӕрбацыди туджы станцӕйы машинӕ. Мӕ уӕд ме мбӕлттӕ лӕвӕрдтой туг, ӕз дӕр хардзау мӕм фӕкаст, ӕз дӕр семӕ ацыдтӕн. Уым фыццаг хатт радтон, стӕй цалынмӕ ахуыр кодтон, уӕдмӕ уым радтон туг. Фӕстӕдӕр мӕхӕдӕг бацыдтӕн хӕрзаудӕн фонд Будь добру-мӕ. Мӕ уыдонимӕ куы архайдтон, уӕд базыдтон, туг дӕттын нӕуи ӕнӕниздзинадӕн цы пайда хӕссы. Куы радтай туг, уӕд дӕхи стӕй хуыздӕр ӕнкъарыс, стӕй туг расыгъдӕг вӕййы мӕ дын сног вӕййы, уый дӕр тынг хорз у ӕнӕниздзинадӕн. Уымӕ гӕсгӕ стӕй райдыдтон ӕз дӕр туг дӕттын, стӕй мӕнӕ Азӕмӕт куыд загъта, афтӕмӕй искӕмӕн куы баххуыс кӕнай, уӕддӕр дын уый ӕхсызгон у. Мӕ зӕгъыс, фыццагӕй не мбӕрстай, нӕ? Цы Ну, фыццаг хатт афтӕ нацтӕн, зӕгъгӕ, мӕнӕ искӕмӕн баххуыс кӕндзынӕн, афтӕ нӕ. Ме мбӕлттӕ цыдысты ӕмӕ мӕнмӕ дӕр цыдӕр хазау фӕкастысты, цом ӕз дӕр сымахимӕ. Ды дӕр мӕнӕ Азӕмӕт райс иу бон, куыд ӕмбӕлы маяк. Ныртӕккӕ лӕмбынӕг ӕркӕсӕм, зӕгъгӕ, ацы хабармӕ. Хъуыддаг уый мидӕг ис нӕ телеуынадмӕ кӕсты ӕмӕ ныртӕккӕ кӕимӕ ныхас кӕнын, уыдон сты ме мкусджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма Алисӕ абон бацӕттӕ кодта ӕрмӕг ӕмӕ йӕм бакӕсӕм, фӕстӕдӕр та аныхас кӕндзыстӕм. Бакӕсӕм. Наталья Фрейберг журналист у, йӕ куысты фӕдыл бирӕ рӕтты вӕййы. Йе рмӕджыты архайджытӕ вӕййынц цардархайды алы къабазы минӕвӕрттӕ, хуымӕтӕг адӕм, ӕхсӕнадон кусджытӕ, ирвӕзынгӕнджытӕ, дохтыртӕ. Фӕлӕ искуы йӕхӕдӕг искӕй аирвӕзын кӕндзӕн, уый ӕнхъӕл никуы уыд. Цасдӕр рӕстӕджы размӕ иу кусгӕ бон Наталья бабӕрӕг кодта Дзӕуджыхъӕуы туджы станцӕ. Хӕрзаудӕн фонд «Быть добру» дзы сарӕзта акци, ӕмӕ журналист дӕр бацархайын сфӕнд кодта. Я давно слышала. Рагӕй зыдтон фонд «Будь добру» стджыты магъзы донортӕ ссарынӕн сӕрмагонд акцитӕ кӕй саразы, уый тыххӕй. Фӕндыд мӕ бацархайын, фӕлӕ мын рӕстӕг кӕй нӕ вӕййы, уымӕ гӕсгӕ мын ахӕм фадат нӕ уыд. Стӕй иу бон афтӕ рауад, ӕмӕ мӕ куысты фӕдыл араст дӕн туджы станцӕмӕ, ӕмӕ уӕд сдӕн акцийы архайӕг. Наталья ӕнхъӕлмӕ каст электронон писмомӕ. Хъуамӕ сбӕрӕг уыдаид, донорты реестрмӕ йӕ бахастой ӕви нӕ, уый. Иуахӕмы йӕм Санкт-Петербургӕй ӕрбадзырдтой. Натальяйӕн йӕ бон баххуыс кӕнын кӕмӕн у, ахӕм адӕймаг ис, зӕгъгӕ. Достаточно редко случается. Цӕмӕй уын ӕцӕгӕлон адӕймагимӕ ӕмхуызон генетикон бӕрӕггӕнӕнтӕ уа, афтӕ стӕм хатт вӕййы. Уымӕ гӕсгӕ мӕ бирӕ хъуыды кӕнын нӕ бахъуыд, Санкт-Петербургмӕ тӕхон ӕви нӕ, ууыл. Арвыстон дзы ӕртӕ къуырийы. Наталья ныхӕстӕм гӕсгӕ кӕд тӕрсгӕ нӕ кодта, уӕддӕр йӕ мидхъырдухӕн ӕнкъардта. Уымӕй размӕ алыхуызон ӕрмӕджытӕ бакаст, байхъуыста иннӕ донортӕм, базыдта стджыты магъз цалдӕр хуызы сисӕн кӕй ис, уый, ӕмӕ равзӕрста дадзинтӕй туг раттыны хуыз. Йӕ дадзинтӕ лыстӕг кӕй сты, уый тыххӕй йын катетр йӕ хъуыры дадзинмӕ баиу кодтой. Уыцы цауыл рацыд дыууӕ азы. Наталья йӕхи тынг хорз хаты. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ йыл фӕсмон никуы фӕкодта. Ӕмӕ ныр дӕр йе ххуыс искӕй куы бахъӕуа, уӕд ын ӕнӕдызӕрдыгӕй уыцы хъуыддагыл бацархайдзӕн. Ӕлборты Алисӕ Мӕхъиты Батырбег сӕрмагондӕй изӕры радӕн. Алисӕ, дӕ хъайтар афтӕ загъта, ӕмӕ цыдӕр ӕрмӕг бакасти, йӕхи цӕттӕ кодта, нӕ? Ды фыццаг не мбӕрстай афтӕ лӕмбынӕг, цы у донорство, нӕ? Фӕлӕ стӕй исты ӕрмӕг ды дӕр кастӕ ӕви ӕрмӕстдӕр хъуыстай, цы дын дзурынц, цӕуыл дзурынц? Нӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, ӕз дӕр ӕрмӕджытӕ бакастӕн мӕхӕдӕг, стӕй, зӕгъын, мӕнӕ ацы ӕрмӕг дӕр цӕттӕ кӕнгӕйӕ, мӕхӕдӕг дӕр дӕн потенциальный донор костного мозга. Ерын, зӕгъӕм, Наталья у донор костного мозга, уый тыххӕй ма уже ахӕм адӕймаг разынд, йе стӕджы магъз кӕмӕн радта, ахӕм. Фӕлӕ мӕнӕн нырма ахӕм адӕймаг нӕй, стӕджы магъз кӕмӕн радтон, ахӕм. Уый дӕр у афтӕ ӕмӕ ерын, зӕгъӕм, дӕ генетикон бӕрӕггӕнӕнтӕ ерын ӕцӕгӕлон адӕймагимӕ алы хатт афтӕ нӕ разыны, цӕмӕй ӕмхуызон уой уӕ генетикон бӕрӕггӕнӕнтӕ, уымӕн ӕмӕ афтӕ вӕййы, ӕмӕ адӕймагӕн йӕхиуӕттӕ йеддӕмӕ ничи фӕбӕззы. Фӕлӕ ерын, зӕгъӕм, Натальяйӕн афтӕ разынд, ӕмӕ ерын кӕмӕн йе стӕджы магъз кӕмӕн радта, уыимӕ сӕ генетикон бӕрӕггӕнӕнтӕ 100% ӕмхуызӕттӕ уыдысты. Уымӕ гӕсгӕ йӕм фӕдзырдтой, зӕгъгӕ, мӕнӕ ис ахӕм адӕймаг, мӕ кӕд дӕ бон у, уӕд Санкт-Петербургмӕ ӕрбатӕх, мӕ рат уыцы адӕймагӕн рӕстӕджы магъз. Мӕ Наталья дӕр бирӕ нӕ хъуыды кодта. Еры зӕгъӕм, мӕнӕн дӕр ахӕм адӕймаг куы разына, уӕд ӕз дӕр бирӕ хъуыды нӕ кӕндзынӕн. Ома, тӕрсгӕ дӕр кӕндзынӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ фылдӕр. Ерын бирӕ аз рацыдис, куыд дӕн донор костного мозга, фӕлӕ мӕ ерын тӕрсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, нал кӕны, уымӕн ӕмӕ йӕ зонын, раздӕрау, ерын зӕгъӕм, раздӕр-иу куыд истой. Синтӕй афтӕ нал исынц. Ер ис, зӕгъӕм, дадзинты дыл сывӕрдзысты. Рӕстӕгмӕ гӕсгӕ уый фылдӕр уыдзӕнис иу фонд сахат, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ дӕ бон у ма адих кӕнай уыцы рӕстӕг, зӕгъӕм, иу ӕртӕ сахаты иу бон ратдзынӕ дӕ туг, иннӕ дыууӕ сахаты та иннӕ бон. Мӕ уӕд куыддӕр баулӕфдзӕнис адӕймагмӕ, афтӕмӕй ӕнцондӕр вӕййы. Стӕй, зӕгъӕм, мӕнӕ Натальяйӕн йӕ хъуыры батыстой катетер, мӕ йӕ афтӕмӕй райстой. Афтӕ дӕр адӕймагӕн йӕ бон у. Йе зӕгъӕм, дӕ дадзинтӕ лыстӕг куы уой, мӕ дохтыртӕм ӕвзӕр куы зыной, уӕд афтӕмӕй хуыздӕр у. Афтӕ спайда кӕны. Азӕмӕт, зӕгъ-ма, мӕнӕ Алисӕмӕ хъусмӕ. Куыд зӕгъыс, цавӕр ӕнкъарӕнтӕ йӕм вӕййы, куыд дӕм кӕсы, йӕ туг куы фӕдӕтты? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ фӕхъуыды кӕны, адӕймагӕн ӕххуыс кӕй кӕны. О, дӕ фыццаджыдӕр йӕ уыцы рӕстӕг туг дзы кӕд фӕисынц, уыцы рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн, йӕ сӕры хъуыдытӕ фӕцӕуы, алыхуызон хъуыдытӕ. Йӕ туг кӕмӕн баххуыс кӕндзӕни, цасы фӕстӕ уыцы адӕймагӕн йӕ сӕры цы хъуыдытӕ уыдзӕни, Ерман туг чи саккаг кодта, мӕнмӕ гӕсгӕ Алисӕйӕн дӕр ӕмӕ туг кӕмӕн баххуыс кӕна, уымӕн дӕр ӕхсызгон у, кӕрӕдзимӕ кӕй фӕкастысты. Алисӕйӕн дӕр йӕхимӕ раздӕр куыд загъта, йе нӕниздзинад фӕхуыздӕр вӕййы, туг гыццыл куы ратты, уӕд уымӕн та бынтондӕр фӕхуыздӕр уыдзӕн, фылдӕр туг ӕм куы бацӕуа. Нӕуи та туг дӕттын хорз у, фӕлӕ Хуыцау зӕгъӕд, мӕнӕ ӕгӕр арӕх дӕттын дӕр ма хъӕуа, уал алчидӕр дзӕбӕх куыд уа. Хуыцау зӕгъӕд. Разӕгъгӕ дзы тӕрсынӕй ницы ис ӕппындӕр. Нӕуи мӕнӕ йе рнгуылдзӕй куы фӕисынц туг, уӕд уый бынтон зӕрдӕмӕдзӕугӕ нӕ вӕййы, фӕлӕ уый дӕр абыхсӕн ис иу гыццыл. Ӕмӕ дарддӕр ацӕудзынӕ ӕмӕ дӕ туг ратдзынӕ. Алисӕ, ды цӕмӕй кадджын донор суай, уый тыххӕй цы хъӕуы? Стӕй ныридӕгӕн ды цал хатты радтай дӕ туг? Цӕмӕй кадджын донор суон, уый тыххӕй мӕ 40 хаттӕй фылдӕр хъӕуы раттын туг. Нырма уал иу, ӕвӕццӕгӕн, дыууын иу, дыууын дыууӕ хатты радтон мӕ туг. Нырма уал афтӕ нӕ рауад. Цӕй, уый, зӕгъӕм, афӕдз цал хатты ис дӕттӕн туг? Нӕуи алы дыууӕ мӕймӕ фӕцӕуын. Зӕгъӕм, ерын радтон туг, стӕй дыууӕ мӕй фӕстӕ ацӕудзынӕн ногӕй радтон мӕ туг. Уымӕн ӕмӕ ерын туг куы радтай, уӕд ма дӕ плазмӕ дӕр исынц. Мӕ зӕгъӕм, ерын дыууӕ мӕй фӕстӕ куы нӕ ацӕуай, уӕд дӕ плазмӕ фесӕфдзӕнис, уымӕн ӕмӕ куы рбацӕуай, стӕй дыууӕ мӕй фӕстӕ, уӕд дӕ сисынц сӕрмагонд анализ. Уыцы рӕстӕг та дӕ плазмӕ вӕййы карантины. Мӕ ерын зӕгъӕм, куы нӕ рбацӕуай, уӕд фесӕфдзӕнис. Уымӕн ӕмӕ ну, не рбацыд ӕмӕ дарддӕр фесӕфдзӕнис. Фӕлӕ куы сбӕрӕг кӕной дӕ туг, йӕ анализтӕ дзӕбӕх куы уой, уӕд дӕ бон у мӕ дарддӕр адӕймагӕн баххуыс кӕнай. Алиса, ахӕм цау дыл никуы рцыди, зӕгъӕм, бӕлвырдӕй зоныс, ныртӕккӕ туг кӕмӕн дӕттыс ӕмӕ йын куыд феххуыс уыдзӕн? Ӕви ӕрмӕстдӕр кӕмӕндӕр ацӕудзӕн, зӕгъгӕ, афтӕ Нӕ, вӕййы ахӕм цаутӕ дӕр. Ерын зӕгъӕм, ацӕуӕм фондимӕ акцитӕ алыхатт дӕр саразӕм, хӕрзаудӕн акцитӕ. Ма фӕагурӕм, ерын зӕгъӕм, донортӕ костного мозга дӕр фӕагурӕм ахӕм донортӕ, стӕй нӕхӕдӕг дӕр алы дыууӕ мӕйы нӕм вӕййы акци туг куы фӕдӕттӕм, уӕд. Мӕ вӕййы ахӕм адӕймаг, зӕгъӕм, мӕ ӕвиппайды туг кӕй бахъуыд, ахӕм. Мӕ уӕд нӕхи группӕйы дӕр ныффыссӕм, стӕй Инстаграмы нӕ страничкӕты, стӕй ну, нӕ соцсетьты, ерын куыд уырыссагау куыд зӕгъӕм соцсетьты, уым хъусынгӕнинаг саразӕм, стӕй кӕй бафӕнда, уый ӕрбацӕудзӕнис мӕ уыцы адӕймагӕн ратдзӕнис йӕ туг. Мах дӕр афтӕ ацӕуӕм раттӕм. Куыд дӕм кӕсы, нӕ дуджы фаг ис фӕсивӕд кӕцытӕ ӕнӕвгъауӕй сӕ туг дӕттынц? О, бирӕ адӕм ӕрбацӕуы. Ерын афтӕ куы бакӕсӕм, зӕгъгӕ, мӕнӕ нӕй адӕм, афтӕ дӕр нӕ зӕгъдзынӕ, уымӕн ӕмӕ боныхъӕды мидӕг адӕм ӕрбацӕуынц. Йе зӕгъӕм вӕййы аст сахатӕй дӕр бацӕуынц, ма афтӕ дарддӕр цалынмӕ не сизӕр вӕййы, фӕцӕуынц ма адӕм фӕдӕттынц туг. Ерынӕй бӕлвырддӕр куы зоной, мӕнӕ уыцы адӕймаг, зӕгъгӕ, мӕ йӕ хъӕуы туг, уӕд йӕ зонгӕтӕ дӕр ӕрбацӕудзысты, йӕ хиуӕттӕ дӕр ӕрбацӕудзысты, стӕй йӕ сывӕллӕттӕ дӕр, кӕй зӕгъын хъӕуы, ӕрбацӕуынц ӕмӕ йын раттынц туг. Алиса, иу хатт ма дӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Стыр бузныг. Уӕдӕ Азӕмӕты дӕр йӕ хорзӕх уӕд фидӕны донор у мӕнмӕ гӕсгӕ. О, мемӕ акӕндзынӕн. Мӕнӕ эфиры фӕстӕ нӕ, фӕлӕ райсом, ӕвӕццӕгӕн, ӕрӕджиау кӕны. Алиса, цы дӕ фӕнды зӕгъын, ныридӕгӕн нӕм чи кӕны, кӕсы, зӕгъӕм, йӕ ныфс чи нӕ хӕссы туг раттынӕн, дӕ бон у цалдӕр ныхас сын зӕгъын? Мӕн фӕнды зӕгъын, цӕмӕй ма тӕрсат, тӕрсынӕй дзы ницы ис. Ӕрбацӕут ма уӕ туг кӕмӕн уӕ фӕнды, чи зоны уӕ зонгӕ у, чи зоны уӕ нӕ уый фӕнды раттын туг. Уым ис сӕрмагонд специалисттӕ, уыдон уӕм байхъусдзысты, сбӕрӕг уын кӕндзысты уӕ туджы ӕлхъывдад, ма уын зӕгъдзысты, ис уын дӕттын туг ӕви нӕй. Тӕрсынӕй та дзы ӕппындӕр ницы ис ӕмӕ алкӕмӕн кӕй фӕнды, уый ӕрбацӕуӕд мӕ иу раттӕд туг. Бузныг дын, Алиса. Зӕрдӕ дарын нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕ ныр уӕндондӕр кӕй уыдзысты, мах та уал рекламӕмӕ рахизӕм. Бузныг дын, Альбина. Нӕ дуджы техникон фӕрӕзтӕ ахсынц ахсджиаг бынат. Уыцы хъуыддаджы ис куыд аиппыты, афтӕ пайдахӕссӕг хъуыддӕгтӕ дӕр. Алы рӕстӕджы дӕр вӕййынц ӕрхъуыдыджын адӕймӕгтӕ. Уыдонӕн сӕ зонды фӕрцы сӕ бон у ӕхсӕнадӕн пайда хӕссын. Иу ахӕм минӕвар ис нӕ студийы. Техникон фӕрӕзты руаджы бирӕ фӕнцондӕр кодта Ирыстоны культурӕ ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг хуыздӕр базонын кӕй фӕнды, уыдоны цард. Уӕлӕфтон ирон чиныджы автор Гӕбӕраты Ӕхсар ӕрӕджы бакуыста ног хъазтыл, хуыйны «Базон-базон» ӕмӕ рауагътой йӕ раст абон. Ууыл уыдзӕн абон нӕ ныхас. Де зӕр хорз. Зӕгъ-ма мын, Ӕхсар, ӕцӕгӕйдӕр уыцы уӕлӕфтуаныл мах бындурдӕр куы аныхас кӕниккам, нӕ? Чи нӕ зоны, нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕй ирон чиныг, зӕгъгӕ, нӕ? Уый арӕзт, ӕвӕццӕгӕн, интернеты, нӕ? Интернеты тыгъдады. Ӕмӕ ма бӕлвырддӕр радзур, цы хуызы у ӕмӕ кӕмӕн ис йӕ бон бацархайын у? Мобилон ӕфтуан базон-базон Кӕддӕр цалдӕр азы размӕ сарӕзтам, фыццаджыдӕр, Android-телефонтӕн. Уыцы хъуыды мӕм фӕзынди арӕх гӕнӕн ис фехъусын, ирон ӕвзаг нӕ ахуыр кӕнынц адӕм, ирон ӕвзаг ӕвзӕр зонынц, фӕлӕ чи йӕ зоны ирон ӕвзаг, кӕм дзы спайда кӕна, ахӕм фадӕттӕ бирӕ нӕй. Уӕлдай та интернеты. Ну, афтӕ мӕм фӕзынди ахӕм хъуыды саразын ӕфтуан, мобилон ӕфтуан, кӕцы адӕймаг афтӕ хъазгӕ, хирхӕфсгӕ ахуыр кӕна ирон ӕвзаг. Ныртӕккӕ уынӕм мах экраныл. Мах афтӕ фӕзынди ӕфтуан базон-базоны хъуыды саразын. Мӕнӕ хай у базон-базон, зӕгъгӕ, нӕ? Уый у базон-базон, цу базон-базон, уый у ахӕм викторина, зӕгъгӕ, кӕцы адӕймаг дӕтты дзуаппытӕ, тестон хуызы арӕзт у, ӕмӕ дӕтты дзуаппытӕ Ирыстон ӕмӕ ирон адӕмы тыххӕй фарстатыл. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон ауӕдзты иуылдӕр. Ӕфтуан ирон ӕвзагыл арӕзт у. Ныридӕгӕн дзы цал фарстай, ӕви сӕ афтӕ дӕ банымайдзынӕ? Абон фарстаты нымӕц сты 500-ӕмӕ ввахс. Уыдысты 500-ӕмӕ ввахс. Мӕ ацы азы рамбылдтам президентон грантты фонды рамбылдтам грант ӕмӕ ӕххӕст кӕнӕм проект «Знаешь ли ты Осетию», зӕгъгӕ. Ацы проектмӕ гӕсгӕ мах проект арӕзт у мобилон ӕфтуан базон-базоныл бындурыл ӕмӕ ӕххӕстӕй кӕны ӕхсӕнадон организаци Ассоциация педагогов-психологов. Мӕ проектмӕ гӕсгӕ мах сӕвӕрдтам ахӕм стыр ӕртӕ хъуыды, ӕртӕ хъуыддаг саразинаг уыдыстӕм. Фыццаг, куыд ӕй загътон, базон-базон у арӕзт Android-телефонтӕн. Мах сарӕзтам ӕй iOS-телефонтӕн дӕр, Ерын зӕгъгӕм, айфонтӕ кӕмӕн ис, кӕнӕ айпадтӕ, уыдон дӕр абон гӕнӕн ис, цӕмӕй пайда кӕной ацы ӕфтуанӕй. Афтӕ зӕгъыс, мах мах уый чи? Мах уый, зӕгъӕн, ӕхсӕнадон организаци Ассоциация педагогов-психологов, йӕ разамонӕг у Чшива Татьяна Лазарбековна. Мӕ ирон ӕвзаджы иртасӕг та у Майрӕмыхъуаты Фатима Ахполатовна. Мах афтӕ кусӕм ацы проектыл. Сӕйраг хъуыды уыди дӕу, нӕ? Ӕххуыс дын кӕнынц ацы адӕм ӕви куыд уайы? Иумӕ кусӕм ацы проектыл, иумӕйаг куыст кӕнӕм. Алы адӕймагӕн дӕр ис йӕхи куыст, йӕхи куыст. Мӕ куыд ӕй загътон, iOS телефонтӕн сарӕзтам. Дыккаг бафарстай фарстаты нымӕц. Куы райдыдтам проект ӕххӕст кӕнын, уӕд уыдысты 500-мӕ ввахс фарстаты нымӕц. Абон фӕфылдӕр сӕ кодтам, 1000-мӕ ввахс сты, цӕттӕ сты ӕмӕ сӕ хӕссӕм ӕфтуанмӕ. Ну, архайджытӕ уже уынынц сӕ сӕ телефонты. Зӕгъ мӕм, Ныхсар, ӕмӕ гъер куыд куыдӕй базонут, адӕм пайда кӕнынц ӕви нӕ, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕви нӕ? Ерос хабӕрттӕ ис базонӕн? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис базонӕн. Фыццаджыдӕр Play Market-ы бирӕ адӕмӕй райстой сӕ телефонтӕ ӕмӕ уырыссаг загъдау отзывы сӕ хъуыдытӕ дӕр ныффыссынц. Сӕ зӕрдӕмӕ кӕй цӕуы сӕфтуан, уый ныффыссынц Play Market-ы. Ӕмӕ алы бон дӕр бирӕ адӕм пайда кӕны уыцы ӕфтуанӕй. Бирӕ Ирыстоны нымӕцмӕ абаргӕйӕ. Ӕмӕ алы адӕймаг цалдӕр хатты ахъазы спайда кӕны бон 5, 10, 15 хатты спайда кӕны. Ӕмӕ афтӕ хъазгӕйӕ ахуыр кӕны ирон ӕвзаг дӕр ӕмӕ базоны Ирыстоны тыххӕй ног зонындзинӕдтӕ. Фарстатӕн сӕ темӕтӕ сты алыхуызон аивад, литературӕ, спорт, нӕ истори ӕмӕ афтӕ дарддӕр, зындгонд адӕм ӕмӕ ахсджиаг уый у, ӕмӕ фарстатӕ куыд Цӕгат Ирыстоны, афтӕ Хуссар Ирыстонмӕ Хуссар Ирыстоны тыххӕй дӕр сты куыд Цӕгат Ирыстоны географи, афтӕ Хуссар Ирыстоны географи, куыд Цӕгат Иры, афтӕ Хуссар Иры зындгонд адӕмы ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Хсар, цымыдистӕм нӕ кӕс, цымӕ афтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы куы бауайай нӕ республикӕйы, нӕ горӕты цӕрджытӕм ӕмӕ сӕ куы афӕрсай исты фарстатӕ мӕнӕ дӕ уӕлӕфтуан базон-базонӕй, уӕд цымӕ сӕ зондзысты ӕви нӕ? Цымыдис дын у? Чидӕр зондзӕни. Ӕмӕ нӕм ахӕм фадат ис, нӕ уацхӕссӕг бацӕттӕ кодта ӕрмӕг. Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы бафарстой адӕмы мӕ сӕм бакӕсӕм, нӕ? Цымӕ цы зӕгъдзысты? Уадындз хъаз. Ӕрвайдӕн. Нӕ зонын. Кӕд зынг? Ӕмӕ гӕсгӕ уадындз. Зынг. Зынг. Нӕ зонын. Ахӕм дзӕвгӕ нӕ зонын. Кӕд Плиты Гриш. Плиты Гриш, мӕнмӕ гӕсгӕ. Калоты Хазби, фӕццӕгӕн. Нӕ дын ратдзынӕн дзуапп. Плиты Гриш. Хозиты Яков. Ага, нӕ зонын. Хетӕгкаты Къостай. Къоста. Хетӕгкаты Къостайы ном. Хетӕгкаты Къостайы ном у. Хетӕгкаты Къостайы ном. Хетӕгкаты Къостайы ном. Хетӕгкаты Къоста. Цы сын сывӕрис? Куыдӕй уынут фарстатӕ сты, кӕцыдӕр фарстатӕ сты ӕнцондӕр, кӕцыдӕр фарстатӕ сты зындӕр. Уый барӕй афтӕ сарӕзтам, цӕмӕй адӕймаг ӕнцон фарстайӕ зындӕр-зындӕр фарстатӕм цӕуа. Ӕмӕ ӕфтуаны ма цыдӕр къорд фарстатӕн адӕймаг дзуапп куы ратты, уӕд сын дӕттӕм фиппаинаг информаци. Зӕгъӕм, адӕймаг Къостайы ӕмдзӕвгӕйы тыххӕй фарста радтам, ӕмӕ уый фӕстӕ Къостайы тыххӕй гӕнӕн ис раттын исты информаци, кӕнӕ Тугъанты Махарбеджы ныв тыххӕй бафарстам адӕймаджы. Мӕ уый фӕстӕ кӕнӕ Тугъанты Махарбеджы тыххӕй ахӕм фиппаинаг информаци дӕттӕм, кӕнӕ йӕ нывы тыххӕй, кӕнӕ ӕндӕр исты фарстаимӕ баст информаци. Ӕмӕ адӕмӕн адӕмы бафарстат ахӕм текстон информаци, фӕлӕ ӕфтуаны ма ис къорд фарстатӕ нывтимӕ. Зӕгъӕм, чи нын ныв кодта ацы ныв, кӕнӕ чи у ацы нывы автор, зӕгъгӕ, там Тугъанты Махарбег, кӕнӕ Коста, кӕнӕ ӕндӕр нывгӕнӕг, кӕнӕ кӕми кӕмӕн конд у ацы скульптурӕ, кӕй ном хӕссы, мӕ ахӕм фарстатӕ. Зӕгъ-ма мын, зӕгъӕм, уыцы базон-базоны дих кӕнынц фарстатӕ, зӕгъӕм, кӕцыдӕртӕ скъоладзаутӕн, кӕцыдӕртӕ хистӕртӕн, ӕви иууылдӕр иумӕ сты уыцы фарстатӕ? Фарстатӕ иууылдӕр сты иумӕ, ӕмӕ адӕймаг, алы кары адӕймаг дӕр ссардзӕн йӕхицӕн ног зонындзинӕдтӕ. Скъоладзау дӕр ссардзӕн хистӕр кары адӕймаг дӕр базондзӕни цыдӕртӕ. Ӕнӕмӕнгӕй мӕмӕ гӕсгӕ уый цӕгӕйдӕр афтӕ у. Ӕхсар, зӕгъ-ма мын, ирон адӕймаг нӕ республикӕйы чи цӕры, уымӕн ахӕм фадат уыди, уый размӕ дӕр цалынмӕ ды не скодтай базон-базон, цӕмӕй ирон ӕвзаг, литературӕ кӕнӕ ирондзинӕдтӕ интернеты фӕрцы цыдӕр ногдзинӕдтӕ кӕнӕд йӕхи фӕлвара, зӕгъӕм, тест кӕдӕй зоныс, уӕд нӕ? Куыд? Ирон Федераци скодта тест, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ хер, зӕгъ-ма, дӕуӕн, дӕ уӕлӕфтуан цӕмӕй хицӕн кӕны ӕмӕ тӕрсгӕ дӕ кӕныс, зӕгъӕм, кӕрӕдзимӕ афтӕ фӕзмгӕ куы райдайат, уымӕй нӕ тӕрсыс? Эрен, зӕгъӕм, ӕфтуаны пайда кӕнын, куыд ӕй загътон, фиппаинаг информаци дзы хӕссын, ӕмӕ дзы пайда кӕнын Википедийӕ исын информаци кӕнӕ ӕндӕр исты интернет-сайттӕй. Мӕ цас фылдӕр информаци уа, цас фылдӕр ирон проекттӕ уа, уыйбӕрц хъӕздыгдӕр кӕнӕм, мӕ уыйбӕрц хъӕздыгдӕр вӕййынц нӕ проекттӕ дӕр, нӕ куыст фылдӕр пайда хӕссы адӕмӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз дзуапп дын уыди. Цӕгӕйдӕр афтӕ у, мӕнмӕ гӕсгӕ Ирыстоны цас фылдӕр кӕнай, уыйбӕрц хуыздӕр у. Зӕгъ-ма мын, Хермадӕм фидӕны цавӕр фӕндтӕ ис, нӕ? Зӕгъӕм, ацы проекты кӕннод ма истӕуыл хъуыды кӕныс, кӕд сӕ ис абон радзурӕн, уӕд дӕм зӕрдиагӕй байхъусдзынӕн. Куыд ӕй загътой, загътон, проект цалдӕр хъуыддаг сарӕзтам. Зӕгъӕм, ӕфтуан iOS-ӕн рауагътам, фарстаты нымӕц фӕфылдӕр кодтам, сарӕзтам фондз вебинартӕ ВКонтакте платформ нӕ къорды фӕхуыдтам ахуыргӕнджыты, зонадон кусджыты. Ӕртӕ лекци нын бакаст Сӕлбиты Тамерлан, Майрӕмыхъаты Фатимӕ, Цыбырты Алексей. Мӕ адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Ӕвӕццӕгӕн, уыцы куыст дӕр дарддӕр кӕнын хъӕуы. Ахӕм ахуырадон лекцитӕ, ахуырадон вебинартӕ аразын. Хъусын дӕм ӕмӕ мӕм иу фарста фӕзынд. Куыд дӕм кӕсы, зӕгъӕм, скъоладзауты хсӕн куы скӕнай, мӕнӕ фӕлварӕнтӕ куы фӕдӕттынц, нӕ? Зӕгъӕм, ахӕм тестытӕ скодтай ӕмӕ уыцы тесттӕм гӕсгӕ сын хъуамӕ бӕрӕггӕнӕн сӕвӕрой, уӕд хорзырдӕм нӕ ахаддзӕн, куыд ирон литературӕ зонынмӕ дӕр, ирон ӕвзаг, нӕ дӕм кӕсы афтӕ? Ӕнӕмӕнг сӕ скъолайы цӕмӕй райдайой пайда кӕнын? Скъолайы дӕр гӕнӕн ис саразын ахӕм тесттӕ, фӕлӕ хъӕуы равзарын фарстатӕ, цӕмӕй ацы кары сывӕллӕттӕн цӕмӕй зоной дзуаппытӕ, цӕмӕй уый размӕ ахуыр кодтой, зӕгъӕм, Цӕмӕй сын пайда хӕсса ӕмӕ сӕ бон уа дзуаппытӕ раттын фарстатӕн. Нӕ хъуыды кодта ууыл ахӕм хабарыл? Нӕма нӕ хъуыды кодтам. Мах нӕ проект арӕзтам уырыссаг загъдау для широких масс, цӕмӕй фылдӕр адӕм пайда кӕной, фылдӕр адӕм сӕ бон уа цӕмӕй спайда кӕнын. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ афтӕ дӕр ис бацархайӕн ӕмӕ скъоладзаутимӕ дӕр кӕд феххуыс уа мӕ ныхас, уӕд тынг хорз уыдзӕн. Бузныг, ахъуыды кӕндзыстӕм. Цӕгӕй дӕр бузныг дын абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ. Бирӕ дӕ къухы бафтыд. Иннӕ хатт та дӕ ног проектимӕ куыд фӕхонӕм, ардӕм нӕ студимӕ ахӕм арфӕ нӕ Бузныг дын. Бузныг, дзӕбӕх у. Мах та уал рекламӕмӕ рахизӕм. Аивад, зӕгъынц, уды гуырын кӕны уӕлмонц ӕнкъарӕнтӕ. Уый руаджы цард ирддӕр вӕййы ӕмӕ алы ныййарӕг дӕр йӕ кӕстӕр уды фархӕй аивадмӕ уарзондзинады рухс бауадзын. Уӕдӕ нӕ студиуазджытӕ дӕр аивад уарзынц ӕмӕ дзы ӕнтыстджынӕй сӕхи ӕвзарынц. Ӕрӕджы Ӕрыдоны культурӕйы галуаны минӕвӕрттӕ бацархайдтой фестиваль-конкурс Сочи Арт Старт-ы. Бӕлвырддӕр та нын сӕхӕдӕг радзурдзысты. Абон нӕ минӕвӕрттӕ сты, уе зӕр хорз, уыдон та сты нӕ уазджытӕ Ӕрыдоны аивады ахуыргӕнджытӕ Сидахъаты Азӕмӕт ӕмӕ Дзыгасты Виктория. Раст загътон? Гуыдиаты Фатимӕ. Ӕндӕр уыди. Азӕмӕт афтӕ загъта, ӕндӕр дам дзы нӕ асайдта мӕ Азӕмӕт. Ӕмӕ ма ис махмӕ иу уазӕг, уый та аивӕдты скъолайы чи архайы, уый мад Дулаты Зӕлинӕ. Те зӕр хорз, Зӕлинӕ. Ис ма нӕм кӕстӕртӕ дӕр, уыдон та, ӕвӕццӕгӕн, Азӕмӕт зӕгъдзӕн, нӕ чи рбацыд абон? Адон сты мӕ ахуырдзаутӕ Дулаты Валерӕ ӕмӕ Елеты Илонӕ. Тынг ӕхсызгонӕй абон семӕ зонгӕ кӕндзынӕн, нӕ? Чи уал райдайдзӕн, цавӕр фестиваль-конкурсы бацархайдтат, нӕ? Бӕлвырддӕр чи радзурдзӕн? Уӕхӕдӕг зӕгъут. Зӕлинӕ радзурдзӕни, уымӕн ӕмӕ мах уыцы конкурсы нӕ уыдыстӕм, фӕлӕ Зӕлинӕ та йӕхӕдӕг уыдис, йӕ лӕппуимӕ архайдтой. Зӕлинӕ, цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ ӕрцыдыстут Ирыстонмӕ ӕмӕ зӕгъ-ма мын, мӕнӕ сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ дӕр тынг хъуамӕ фӕцыдаид, нӕ? Ӕмӕ уый тыххӕй бӕлвырддӕр куы зӕгъис. Тынг зӕрдӕрухсӕй ӕрцыдыстӕм Сочийӕ. Уыдыстӕм фыццаг хатт конкурсы мӕ лӕппуимӕ ӕмӕ фыццаг хатт ӕртыккаг бынат ӕрцахста. Ахӕм дард ацыдыстӕм ӕмӕ нын уый тынг ӕхсызгон уыди. Ахӕм дард ран фыццаг хатт Фыццаг хатт. Ӕз ӕмӕ дӕ аивадон кӕстӕртӕ дӕр дзы бацархайдтой, нӕ? Уыдон райстой дыккаг ӕви адон сты, нӕ, ацы гыццылтӕ. Ӕмӕ зӕгъ-ма мын, куыд сӕ цӕттӕ кодтай ӕмӕ цӕмӕ хъӕуы кӕстӕрты, цӕмӕй ахӕм фестивальты архайой, конкурсты архайой? Цӕттӕ сӕ скодтам скъолайы, куы нӕ загътой, ахӕм конкурс, зӕгъгӕ, уыдзӕн, уӕд равзӕрстам зарджытӕ ӕмӕ нӕхи цӕттӕ кодтам. Конкурс та сывӕллоны хъӕуы уымӕн, цӕмӕй, куыд ӕй зӕгъон, йӕхи раст куыд цӕмӕй йӕхи йӕ зонындзинӕдтӕ зона ӕвдисын сценӕйы дӕр, стод ма, куыд ӕй зӕгъон, иннӕтимӕ цӕмӕй йед кӕна. Афтӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ, зӕгъӕм, дард балцы куы ацӕуынц кӕстӕртӕ, нырма ӕгӕр гыццыл сты, фӕлӕ сӕхицӕн дӕр ӕмгӕрттӕ скӕнынц, ӕмбӕлттӕ скӕнынц. Афтӕ дӕр уыдаид, куыд зӕгъыс, ӕви нырма нӕма? Уыдаид, уыдаид. Базонгӕ сты бирӕ сывӕллӕттимӕ. Дзырдтой мӕм алы бон дӕр видеосвязӕй, дзырдтой мын, куыд, цы. Сӕхӕдӕг дӕр радзурдзысты, куыд зӕгъыс, Азӕмӕт? Радзурдзысты. Уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди? О, ӕмӕ зӕгъут ма, гъер-ма бацархайдзыстут искуы, фӕнды ма уӕ искуыдӕм ацӕуын? Высокой дӕр. Ма цӕмӕ хъӕуы, цӕмӕй афтӕ дард, дард балцмӕ ацӕуат, уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн фӕндаджы дӕр исты зындзинӕдтӕ уыдаид, нӕ? Ӕви уӕ зӕрдӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди? Сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ Азӕмӕт? Уӕдӕ. Куыд дӕм кӕсы, ер ахӕм равдыстытӕ сабитӕ ӕнӕмӕнг хъӕуынц? Ӕнӕмӕнгӕй тынг хъӕуынц ахӕм дард фӕндагыл куы ацӕуынц, уӕд. Нӕ зарыны хайады сывӕллӕттӕ арӕх цӕуынц вообще ӕнӕуый конкурсты, ӕхсӕнадӕмон конкурсты, фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ ахӕм дард фӕндагмӕ Сочимӕ фыццаг хатт ацыдысты ӕмӕ ма аластам нӕ сывӕллӕтты къорд Мирей. Уыдон конкурсы архайдтой мӕнӕ нӕхи Ирыстоны мидӕг. Ӕндӕр никуыдӕм ма ацыдысты ахӕм дард фӕндагмӕ. Стыр бузныг зӕгъын хъӕуы нӕ не скъолайы сӕргълӕууӕгыл Дулаты Туганӕн, уымӕн ӕмӕ уый сӕ куы нӕ фезмӕлын кодтаид, афтӕ сӕ куы нӕ сызмӕлын кодтаид, уӕд дард фӕндагмӕ сӕ ныфс нӕ бахастаиккой. Нӕ уый дӕр уыцы конкурсы кой йӕхӕдӕг, уыцы конкурс уый зыдта, мах ӕй нӕ зыдтам. Мӕ сывӕллӕттӕ къорд дӕр тынг ӕнувыдӕй ацыдысты, бирӕ, бирӕ цыдӕртӕ федтой уым. Горӕты дӕр экскурситы дӕр уыдысты. Стӕй дыууӕ конкурсы уыдысты. Иу дзы уыди Адлеры «Весеннее скерцо», мӕнмӕ гӕсгӕ. Иннӕ та Сочийы мидӕг уыди «Артстарт». Ӕмӕ дыууӕ конкурсы дӕр ансамбль «Мирей», сывӕллӕтты къорд «Мирей» бацахстой фыццаг бынат. Уый уыди тынг ӕхсызгон. Не скъолайӕн тынг намысджын конкурс уыди. Куыд уӕм кӕсы, мӕнӕ фӕстӕмӕ куы рыздӕхтысты, уӕд дзы федтат исты ивддзинӕдтӕ сывӕллӕтты, ома ӕндӕр цӕстӕнгас исты ӕви кӕрӕдзимӕ ӕндӕрхуызон дзурынц? Ӕнӕмӕнг мӕнӕ афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ Валерӕ райдыдта ӕнтыстджынӕй дӕр цӕуын, хуыздӕр цӕуын, архайын, йӕ зӕрдӕ куыддӕр барухс и йӕ ахуырадӕй. Уӕдӕ Илонӕ дӕр, Илонӕ иунӕгӕй нӕ зарыди, фӕлӕ йӕ хоимӕ Зӕринӕимӕ уыдис сын дуэт. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы дыууӕ хойы дӕр тынг уыдон ӕнӕуый дӕр уарзынц зарын ӕмӕ стӕй конкурсмӕ куы ацыдысты, уӕд та ноджы зӕрдӕ райгӕйӕ дӕр сын райдыдтой. Ӕнтыстджынӕй дӕр архайдзысты ныр. Валерӕ, зӕгъ-ма мын, уӕддӕр дӕ бон нӕ ныууадздзынӕн. Кӕй фӕндон уыди? Дӕу бафӕндыд ацы къордмӕ бацӕуын ӕви дын дӕ мад загъта, цом, зӕгъгӕ мӕ ферзаргӕ кӕндзынӕ? Мӕхӕдӕг. Дӕхи бафӕндыди? Ӕмӕ кӕм федтай, зӕгъӕм, искуы фехъуыстай искӕй ӕви, ӕви афтӕ фӕцӕйцыдтӕ ӕмӕ чидӕр зарыд, зӕгъгӕ, уый куыд рауади уыцы хъуыддаг? Ну, мамӕйӕн загътон ма. Цӕмӕй дӕ бакӕна, нӕ? Мӕ ныр дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Фидӕны, зӕгъ-ма мын, зарӕггӕнӕг уыдзынӕ ӕви ӕндӕр дӕсныйад равзардзынӕ? Цард куыд ацӕуа, афтӕ, нӕ? Ды та дӕу чи бакодта къордмӕ? Ӕфсӕрмытӕ ма кӕ. Дӕхӕдӕг бацыдтӕ ды дӕр, ӕмӕ дын чи радзырдта, зӕгъӕм, скъоламӕ уым исчи ӕрбацыди, кӕннод де мбалӕй фехъуыстай, ахӕм къорд кӕй и? Мах скъоламӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ нӕ Уырдӕм уӕм фӕдзырдтой, нӕ? Ныр дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Тынг. Ды фидӕны зарӕггӕнӕг нӕ уыдзынӕ ӕви нӕма зоныс? Куыд, куыд уыдзӕн, уый нырма нӕма зоныс, нӕ? Фӕлӕ афтӕ дӕр гӕнӕн ис, нӕ? Азӕмӕт, зӕгъ-ма мын, Херма цавӕр бӕллицтӕ ис, зӕгъӕм, кӕстӕртимӕ кусыс, нӕ? Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ куы феныс се нтыстдзинӕдтӕ, уӕд дӕуӕн дӕр тынг зӕрдиагӕй сӕм бакӕсыс, тынг ӕхсызгон дын вӕййы. Цавӕр бӕллицтӕ ма дӕм ис? Мӕн фӕнды сывӕллӕттимӕ бацархайын иу зарӕгыл. Ис мын кълас ӕмӕ уым фӕнды мӕ скӕнын ансамбль. Афтӕ, цӕмӕй иу зарӕг сцӕттӕ кӕнӕм Ног азмӕ. Не ахӕм дзӕбӕх зарӕг у иууылдӕр ӕй зонынц, фӕлӕ мах мӕн фӕнды, цӕмӕй скӕнӕм ирӕй иронау куыд зӕгъон, нӕ зон, кавер-верси цӕмӕй скӕнӕм, ахӕм рӕсугъд рауайа. Уымӕн ӕмӕ ӕз уарзын, цӕмӕй иу гыццыл ӕндӕрхуызон алцыдӕр уа. Нырыккон дугмӕ гӕсгӕ нӕ, цӕмӕй конд уа. Уый у мӕ хъуыды сывӕллӕттимӕ бацархайын уыцы зарӕгыл. Абон бацӕттӕ кодтат сымах зарӕг, нӕ мӕнӕ фыццаг бынат чи бацахста, ӕмӕ ацы кӕстӕртӕ дӕр архайдзысты, нӕ? Нӕ, уыдон нӕ. Уӕдӕ сӕ нӕ уадзӕм, нӕ? Мах кӕд зӕгъын, сӕ бацӕттӕ кӕнын хъӕуы, мӕ сӕ ауагътаиккам. Мирӕйы разамонӕг у Дзыгасты Виктория. Мӕнӕ кӕй кой ракодтай? Ӕз афтӕ ӕнхъӕлдтон, мӕ абон Виктория ӕрбацӕудзӕн, мӕ йын салӕмттӕ дӕттын уӕдӕ куыд. Ӕмӕ Мирӕй, Мирӕйы разамонӕг уый у, ӕмӕ уыдон ӕртӕккӕ зардзысты. Зӕгъ-ма мын, Зӕлинӕ, хер ӕцӕгӕйдӕр дӕ хъӕбул йӕхӕдӕг бацыди, йӕхи фӕнд уыди ӕви фылдӕр дӕу фӕнды, цӕмӕй заргӕ кӕна? Мӕ хъуыдыйы кӕрон дӕр нӕ уыди, заргӕ кӕндзӕн уый. Фӕлӕ мын йӕхӕдӕг загъта, искуыдӕм, дам, мӕ куы акӕнис, цӕмӕй истӕуыл архайӕм мӕ нӕ хъӕуы клубмӕ, уырдӕм алыгъдис, гыццылӕй цыппӕрӕм къласы ахуыр кодта, уӕд репетицитӕ кодтой иу спектакльтӕ ӕмӕ уадзгӕ дӕр-иу ӕй нӕ кодтон, фӕлӕ уӕддӕр ацыдис, ома куы фӕдынджырдӕр уон, уӕд мын дзы роль уыдзӕнис, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ уӕд Ӕрдонмӕ аластон, уыдис студия. Ӕмӕ уырдӕм нӕма бацыдыстӕм, афтӕмӕй мын уым иу зӕронд ус афтӕ зӕгъы, ам, дам, ис музыкальный скъола. Зонгӕ дӕр ӕй нӕ кодтон, ахӕм скъола дзы уӕд ӕй уырдӕм бакодтон. Уыцырдӕм нал ацыдыстӕм, фӕлӕ Ма дӕм куыд кӕсы, ерым уӕддӕр ӕм афтӕ нӕ кӕсыс, ӕмӕ ер фыццаг бон куы райдыдта цӕуын, стӕй фылдӕр, фылдӕр, фылдӕр йӕхи хуыздӕр дары, зӕгъӕм, скъолайы дӕр йӕ уроктӕ хуыздӕр кӕны? Сывӕллӕтты хсӕн дӕр даже мӕнӕ уже конкурсы куы уыдыстӕм, нӕхи сывӕллӕттӕ бӕрӕг дардтой, сӕхи куыд дарынц, уымӕй дӕр, куыд ныхас кӕнынц кӕрӕдзиимӕ, Стӕй нӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр сывӕллӕттӕм сӕ хъус куыд дарынц, нӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр бӕрӕг дардтой иннӕ ахуыргӕнджыты хсӕн дӕр. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ уый тыххӕй сын бантысти алкӕмӕн дӕр, чи ацыди, иууылдӕр мӕнӕ Ирыстонӕй чи ацыди, алчи дӕр дзы цыдӕр бынат ӕрласта. Ӕнтыстджынӕй сыздӕхтысты, куыд загътон, афтӕмӕй. Герма мӕм иу фарстайы, цымӕ кӕм кусут, уым цавӕр къордтӕ ма ины ӕмӕ кӕстӕртӕн ӕрыдон цы рцӕттӕ кодта, зӕгъӕм, кӕдӕм ис бацӕуӕн, мӕнӕ зарӕггӕнджыты къорд цыма ис, цӕмӕй ма спайда кӕндзысты кӕстӕртӕ? Фортепианное отделение нами, что мӕнӕ адӕмон инструментты отделение, уым ахуыр кӕнынц фӕндыртыл, гитара, дала фӕндыртыл, балалайка, цыма дзы арфа. Хъисын фӕндыр дӕр ма. Что ма нӕм ис хор, дынджыр хор, цыма цы вӕййы. Нывгӕнӕн хайад. Къорд дӕр дзы ис, нӕ? Уым тынг бирӕ сывӕллӕттӕ нӕм цӕуынц. Ӕмӕ уым куыд кӕсы, кӕд фидӕны ацы кӕстӕртӕ, зӕгъӕм, аивады фӕндаг нӕ равзарой, уӕддӕр сӕ хъӕуынц, ахӕм къордтӕм сӕ хъӕуы цӕуын, куыд уым Цы сын дӕтты царды? Ӕмӕ уый мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, для общего развития дӕр. Уый адӕймаг бирӕ цыдӕртӕ куы зона, уӕд уымӕй хуыздӕр ма цы и. Зарӕг кӕнӕ куы не суа, ӕмӕ пианист дӕр куы нӕ уа, уӕддӕр зондзӕн цӕгъдын, уӕддӕр зондзӕн зарын. Ӕмӕ а дунейыл цыдӕртӕ ӕмбардзӕн йӕ куысты уӕлдай фӕстӕмӕ ма. Ермам, зӕгъӕм, кӕд ис бацӕуӕн, нӕ? Чи нӕм кӕсы, уыдонӕн ахсджиаг уыдзӕн ацы ныхас. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн ма цыдӕр ӕркаст дӕр уыдзӕн. Ӕмӕ уыцы хъуыддаг куыд фӕцӕуы, дӕр ма радзур. Набор. Азӕмӕтӕй радзура, о? Табаси. Ног ахуыргӕнинӕгты ӕрбацӕуын хъӕуы сентябрь. Сентябрь. Ног, ног ахуыргӕнӕн аз куы байдайа, уӕд йӕ тӕккӕ фыццаг бонтӕй ӕнӕмӕнгӕй уалдзӕгджы фӕкӕнӕм набор, фӕлӕ уӕддӕр та аиргъӕвӕм ӕй фӕззӕгмӕ дӕр. Ӕмӕ тӕккӕ фыццаг ӕртӕ боны сентябрӕн вӕййынц ӕнӕ траурон днимӕ, уымӕн ма цыппӕрӕм сентябрӕй табуафси иууылдӕр алы факультетмӕ, алы отделенимӕ сывӕллӕттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Ӕмӕ афтӕ уым вӕййы, зӕгъӕм, кӕцыдӕр сывӕллон ӕрбацыди зарынмӕ, ӕмӕ сымахӕн афтӕ зӕгъут, зарын дын афтӕ хорз нӕ уайы, фӕлӕ мӕнӕ инструменттӕм куы афтӕ дӕр уӕ бон у зӕгъын, нӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ. Ӕмӕ гъер куыд ис раиртасын, зӕгъӕм, абон нӕ зыны заргӕ кӕндзӕн, ӕви уый ӕнӕмӕнгӕй разыны ам? зарын нӕ рауайдзӕн? Вӕййы афтӕ, ӕмӕ сывӕллон нӕй йын ахӕм стыр курдиат нӕ зарынмӕ, фӕлӕ уӕддӕр ын зарын йеддӕмӕ мацы ратт. Нӕ мӕ ахӕм сывӕллоны куыд зӕгъдзынӕ, нӕ дӕ исӕн, зӕгъгӕ, ныр йе рахӕмтӕ ис бирӕ сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ сӕ фыццаг къахдзӕфтӕй диссаджы зард нӕ кодтой, фӕлӕ сдзырдтой афтӕ сабыргай-сабыргай къахдзӕфтӕй ӕмӕ цыдӕртӕ райдыдтой зарын, хуыздӕр ома. Азӕмӕ ды гыццыл куы уыдтӕ, нӕ уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕ къордтӕм цыдтӕ. Гъер дын уый баххуыс кодта, цӕмӕй ды аивадон фӕндаг равзарай? Ӕви ӕнӕмӕнгӕй ды аздаис ацы фӕндагыл? Уый зын, зын зӕгъӕн у, фӕлӕ мӕ гыццыл ерымӕ дӕр уарзтон аивад. Уый зыдтон, ӕмбӕрстон ӕй, фӕлӕ йӕ дарддӕр ома, зӕгъгӕ, чи уыдзынӕн, куыд, мӕхӕ, куыд, куыд рауадаид, уый нӕ зыдтон, фӕлӕ уарзтон. Бирӕ уарзтон аивад. Ма Мӕ дзы никуы феныс, мӕнӕ кӕстӕртӕй дӕ хуызӕн у, зӕгъгӕ, дӕр фидӕны уыдзӕн зарӕг кӕнут, кӕнут фӕндырӕй цӕгъддзӕн. Нырма нӕма. Нырма, фӕлӕ гӕнӕнимӕ бантысдзӕн, нӕ? Бантысдзӕн. Ныридӕгӕн хъуамӕ ацы кӕстӕртӕ цал азы ахуыр кӕной, цӕмӕй суой, цӕмӕй дӕсныйад райсой, афтӕ зӕгъӕм. Мӕнӕ хуымӕтӕг музыкалон скъолайы вӕййы, мӕнмӕ гӕсгӕ, авд азы, нӕ? Сымахмӕ та? Ныртӕккӕ сты аст азы ӕмӕ фондз азы. Ер мӕнӕ йӕм чи бады, уыдон фондз азы ахуыр кӕндзысты, ӕртӕккӕ бахызтысты ӕртыккаг къласмӕ. Кӕстӕртӕй нӕм чи ӕрбацӕуынц, уыдонӕн та аст азы у сӕ ахуыргӕныны афон. Бынымадон иу гыццыл хистӕр сты. Хистӕр сты, нӕ? Зӕгъӕм, хъыгдаргӕ цы нӕ фӕкӕны скъолайы рӕстӕг, уӕддӕр дзы бирӕ рӕстӕг бахъӕудзӕн, цӕмӕй музыкалон скъоламӕ цӕуой. Ахуырмӕ ницы хъыгдары? Цӕмӕй ахуыр кӕной хорз? Нӕ, сӕ ахуыр афтӕ скӕнынц, ӕмӕ музыкалон скъолайӕн йӕхи рӕстӕг, иннӕ скъолайӕн та йӕхи рӕстӕг. Ома, куы фӕнда адӕймаджы, уӕд алцӕмӕ дӕр баед кӕнӕн ис. Аивӕдты скъола зивӕггӕнӕгтӕн нӕу. Ӕнӕмӕнг хъуамӕ бацархайын. Ныртӕккӕ уӕдӕ фендзыстӕм, кӕстӕртӕ куыд бацархайдтой. Мӕ фыццаг бынат, кӕцы кӕстӕртӕ райстой, уый дӕр нӕ бон у фенын. Стыр бузныг уын зӕгъын, абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут. Нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн та зӕгъын, нӕ иннӕ фембӕлдмӕ бакӕсут нӕ эфиры кӕрон мӕнӕ ахӕм дзӕбӕх зардмӕ. Бывает, что время уснуло на ходу, и нет настроения вообще на что-нибудь. Но мы можем сами придумать этот мир, ведь солнце это я, а небо это ты. Ведь солнце это я, а небо это ты. Нарисуй Увидишь солнце.